Hello and good day. Welcome to our YouTube channel Good's Promises. And today's video will be Book of 1 Kings, Chapter 2. Let's get started now. The Book of 1 Kings Chapter 2 is a significant chapter in the Bible. which marks the transition of power from King David to his son, Solomon. The chapter narrates the events that unfolded death after David's death, including the actions taken by Solomon to secure his position as king, his request to Joab and Shimei, and his establishment of his throne. In this essay, we will explore the events of King's chapter 2, its teachings, and its the day-to-day applications. The chapter begins with the death of King David, who had ruled over Israel for 40 years. Solomon. Rissan, assumes de trono e endi qui climovisto consolidate his power. Reorders de executio um of his brother, Adonija, who head previos lhe attempted to Tokla de trono. Solomon den requests de def Joab, David's vids militare commander, who red previos lhe cede duif Adonija. Joab Red also killed Abner, a rival commander, de amasa, a no de rival, endi Solomon de emid hinto beafret to rein. De next person on Solomon's list was shimei, who had previosly cursed David and tronstone zet ring during his exile. Although David Red forgiven shimei, Solomon só rin as a potential frete torris vem and ordered his execution. Solomon then established his throne, with God's blessing, and received a visit from Bateba, his mother. De events of king King chapter 2 reveal several key teachings that are relevant to our lives today. One of the most important te de is the importance of justice and Solomon Solomon's actions, in executin 12 rupos e da frete torris to rule, mas sem enarto to sami. However, dei o ar for him to establis justes and rigiosnes in the kingdom. Solomon red duty to protect his people from doze ru de Arden, and redidio at was necessary to ensure their safety diz o S. that we must also seek justice and our lives. We should strive tudo at right, even if it may be difficult or unpopular. We de also be willing to stand up for ourselves and the others, especially in situations where our own injustice is A perpetrated. Another important thing from Kings Chapter 2 is é the importance of forgiveness and reconciliation. Although David had bin cursed and attacked by his Rechose to forgive him and his, party his life. David recognizes that forgivenes and reconciliation ar important for the developing of the kingdom and its people. These te aches o S that we should also sec forgivenes and reconciliation in our own lives. We should be willing to forgive 12 who have wronged us and sec reconciliation with them. This is essential for the Alien of Relationships and the Promotions of Peace and Harmony in Our Communities. 1 Kings Chapter 2 Also us About the Importance of Leadership and Responsibility Solomon, as the new king of Israel, had a tremendous responsibility to lead his people with wisdom and integrity. He understood the gravity of his position and acted decisively well to secure his rule and ensure the safety and prosperity of his people diz te o us that we should also take responsibility for our actions and strive to be good leaders in our own lives. We should be willing to make difficult decisions and act with wisdom and integrity, especially when our decisions affect the lives of others. In our day-to-day -day lives, the teachings of 1 Kings chapter 2 can be applied in various ways. For example, we can seek justice and righteousness in our personal and professional lives, and be willing to stand up for ourselves and others when necessary. We can also seek for givenes and reconciliation with those who have wronged us, and strive to promote peace and harmony in our relationships and communities. Additionally, we can take responsibility for our actions and strive to be good leaders in our families, for classes, and communities. In conclusion. The events of the King's Chapter 2 provide valuable teachings and insights that are relevant to our lives today. We can learn from Solomon's actions and understand the importance of justice, righteousness, forgiveness, and leadership. By applying these teachings in our day to day lives, we can strive to create a better world for ourselves and those around US we should always act to do what is right and just, forgive 12 who have wronged us. Take responsibility for our actions, and bego de leaders in our communities. The book of King King's Chapter 2 Reminds us that we are all responsible for developing of our communities, and that by working together, we can create a better world for ourselves and future generations. Por favor, compartilhe conosco o seu capítulo bíblico favorito, abaixo na seção de comentários. Não se esqueça de curtir e se inscrever. Isso realmente ajuda nosso canal a crescer. Esperamos vê-lo de volta aqui para o nosso próximo vídeo. Cuide-se sempre bem!